Okey ya, kita boleh mulakan. Surah Az-Zumar, mulai daripada ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna, sesungguhnya kami. Inna, sesungguhnya kami. Anzalna, telah kami turunkan. Alaika, atas engkau. Al-kitab, akan kitab. Linnas, bagi manusia. Bilhaq, dengan benar. Faman, maka barang siapa tada, telah terpimpin ia. Falinafsi, maka bagi dirinya. Waman, dan barang siapa Dalla, telah sesat ia. Fa'innama, maka sesungguhnya tidak lain. Yadillu, ia sesat. Alaiha, atasnya. Wama anta, dan tiada engkau alaihim, atas mereka biwakil, yang memelihara. Bracket, mengawal. Baik, simak semula surah Az-Zumar ayat 41. Inna anzalna alaikal kitaba linnasi bilhaq. Sesungguhnya telah kami turunkan ke atas engkau ni Nabi ya, Alkitab, akan kitab, iaitu Al-Quran ini, linnas, bagi manusia, bilhaq, dengan benar. Allah turunkan Quran ini sesuatu yang hak. Dia tidak boleh nak dipertikaikan. Bahkan Al-Quran ini salah satu kitab yang wajib diimani. Sampai hukumnya, kalau kita mengkufuri satu ayat sekalipun, kita sudah kafir. Ya, contohnya, ya, bab, ya, berkaitan ayat haji. Contohnya dalam Quran ayat haji. Ya, wajib haji itu. Ya, tapi kita tak percaya dengan ayat itu. Cukup satu ayat, kita sudah jatuh kafir. Ya, sebab itu, ya, Al-Quran ini sesuatu yang hak, yang benar. Bukan ya rekaan manusia, bukan ciptaan Nabi. Tapi Nabi hanya menerima wahyu ini untuk disampaikan. Pemanih tada, maka barang siapa telah terpimpin ia, pali nafsi, maka bagi dirinya. Bukan semua yang memiliki Quran ia mendapat hidayah. Ya, tak semua. Mereka memiliki Quran, tapi hidayah tak sampai kepadanya. Mereka mendengar Al-Quran seperti orang-orang musyrikin Mekah. Mereka mendengar Al-Quran dan mereka faham, tapi ya, tidak sampai kepada ya, ruhnya, tidak sampai kepada hatinya. Ya, dan ya, beruntunglah kalau seandainya dengan Al-Quran dia terpimpin. Tapi sebaliknya, waman dhallah, dan barang siapa telah sesat ia, fa'innama yadillu alaiha, maka sesungguhnya tidak lain ia sesat ke atasnya. Mana dah sampai petunjuk, ya, dia tidak mahu petunjuk itu, artinya dia pilih kesesatan. Jadi kalau dah sesat,
tertanggunglah ke atas dirinya sendiri. Alaiha tu atasnya. Mana tertimpalah kesesatan itu buat dirinya. Wa ma anta alaihim biwakil. Dan tiada engkau ni Nabi, atas mereka yang memelihara atau yang mengawal. Mana Nabi tidak bertanggungjawab atas kesesatan mereka. Nabi sudah sampaikan risalah Allah ini. Ya, kalau kamu sesat juga, iaitu adalah kesalahan kamu, bukan kesalahan Rasul. Begitu sama lagi ayat 42. Allahu Allah. Ya tawaffa, ia terima dengan sempurna. Ia terima dengan sempurna. Anfus, akan diri-diri. Hina, ketika. Mautiha, matinya. Wallati, dan yang. Lam tamut, tidak ia mati. Fi manamiha, dalam atau pada pada manamiha, tidurnya. Fayumsiku, maka ia menahan. Maka ia menahan. Allati, yang. Qada, telah ia hukumkan. Telah ia hukumkan. Alaiha, atasnya. Al-mauta, akan kematian. Wa yursilu, dan ia lepaskan. Al-ukhra, akan yang lain. Ila ajalin, sehingga tempoh. Musamma, yang ditentukan. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li qaumin, bagi kaum. Yatafakkarun, mereka berfikir. Mereka berfikir. Baik, saya masuk dulu ya. Allahu yatawaffal anfusa. Allah, ia terima dengan sempurna. Atau dalam bracket letakkan, ia wafatkan. Ya, mereka ia wafatkan. Al-anfusa, akan diri-diri. Ya.
hina ketika mautiha, ya, matinya. Dalam bracket di sini mati tidur, ya, mautiha. Hina mautiha ni ketika matinya. Dalam bracket tidurnya. Ini mati tidur sini. Tafsirannya ialah, ya, yang dimaksudkan bukan mati terus, ya. Ini tidurnya, ya. Wallati, dan yang lam tamut, tidak ia mati fi manamiha, ya, pada, ya, tidurnya. Fayum sikul lati, maka ia menahan allati, yang qada telah ia hukumkan alaihal maut, atasnya kematian. Wa yursilul ukhra, dan ia lepaskan akan yang lain ila ajali musamma, sehingga tempo yang ditentukan. Jadi dengan, ya, ayat ini, ya, jangan kita terperanjat. Kalau seandainya, ya, tidur itu membawa terus tidur, mana tak bangun-bangun, artinya mati. Inilah ayatnya. Ya, Allah bagi tahu. Ya, mana Allah yang mewafatkan diri ketika tidurnya, dan yang tidak ia matikan dalam tidurnya. Maknanya ada yang wafat ketika tidur, ada yang tidak wafat ketika tidur. Itu maksudnya. Ya, dan ia lepaskan, ya, maka ia lepaskan yang telah ia hukumkan atasnya ia menahan akan yang telah ia hukumkan ke atasnya kematian. Maknanya ketika kita mati, ketika kita tidur, ya, kita tidur ni tidur mati, itu baru namanya tidur. Kalau kita masih mendengar, itu tak tidur lagi. Yang dikatakan tidur ni betul-betul dah tak dengar apa pun, ya. Itu dikatakan tidur mati. Orang kata tidur mati, tak dengar langsung apa. Biasanya yang paling kuat tidur, betul-betul tidur tu biasanya 2 jam, ya. Ya, lepas tu, ya, dah boleh kedengaran apapun, ya. Yang betul-betul tidur tu biasanya mati, betul-betul mati, ya, 2 jam, macam itulah. Tapi kita kena ingat, ya, ayat ini memberitahu ada yang mati ketika tidur. Sebab apa? Allah tahan roh tadi. Jadi roh tu, ya, sudah keluar daripada tubuh kita. Allah tahan roh itu ketika kita tidur, ya. Kalau Allah tahan dia, artinya tak lepaskan, artinya kita terus, ya, tidurlah. Maknanya tidur menerus, iaitu mati. Ya, dan dikatakan di sini juga Allah melepaskan yang lain. Yang mana yang dilepaskan tu mana dipulangkan balik kepada, ya, jasad tadi, dan, ya, sehingga apa, ila ajali musamma, sehingga tempoh yang ditentukan. Ini dalil tadi, itu jangan terperanjatlah, ya, kalau orang mati dalam keadaan tidur. Sebab Allah sendiri dah maklumkan dalam Quran ini, ya, ada yang, ya, yang mana rohnya ditahan, artinya dia sudah ditakdirkan atau dihukumkan mati. Ya, yang mana roh dilepaskan semula, artinya tunggulah sehingga tempoh yang ditentukan, ya, mana sehingga menemui ajal, ya. Inna fi zalika la ayat, ya, bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda, liqaumi yatafakkarun, bagi kaum yang mereka berfikir. Di sini pun suruh fikirkan. Ya, bila kita tidur, kita dah hilang daya upaya kita. Apa terjadi pun kita tak tahu. Kalau dah betul-betul namanya tidur, dah tak dengar apa-apa pun. Di situ, ya, satu kelemahan kita. Apa terjadi, memang kita tak tahu. Tawakal ala Allah je lah, ya. Sebab itu sebelum tidur tu, ya, baca-bacalah ayat-ayat Allah, supaya, ya, itulah pengakhiran buat kita.
Seandainya ditakdirkan itulah ya ajal kita, berarti kita ya telah ya mengakhiri dengan nama-nama Allah atau menyebut ya kalam Allah. Jadi ya jangan kita ya fikirkan ya besok mesti ya kita jaga. Kita memang merancang esok merancang apa, memang ada rancangan kita ya, tapi ya ketentuannya kita tak tahu ya. Kita hanya merancang, ketentuannya pada Allah. Kalau seandainya malam itu kita tak bangun terus ya, hanya tinggal niat ialah rancangan kita. Itulah ceritanya, fikirkanlah. Dalam ayat ini katanya ya tafakarun, mana fikirkanlah sendiri ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-43. Am atau apakah ya, sebab awal ayat, jadi dia bentuk istifham, soalan. Atau apakah ittakhazu, telah mengambil mereka min, daripada dunillah, selain Allah, syufa'a, sebagai penolong-penolong. Kul, katakanlah oleh engkau, awalau, dan adakah jikalau, kanu, adalah mereka, la yamlikuna, tidak mereka miliki, tidak mereka miliki syai'an, akan sesuatu, wala, dan tidak, ya'qilun, mereka berakal. Biasa mas semula. Amitakhazu min dunillahi syufa'a, atau apakah telah mengambil mereka daripada selain Allah sebagai penolong-penolong. Ya, mereka ya menjadikan berhala-berhala itu sebagai Tuhan. Anggapan mereka berhala-berhala ini boleh menolong, melindungi, menyelamatkan mereka. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, awalau kanu la yamlikuna syai'an, dan adakah jikalau adalah mereka tidak mereka memiliki akan sesuatu. Mana tidakkah mereka ya fikirkan bahawa berhala-berhala itu tidak memiliki sesuatu pun, apalagi untuk menolong. Wala ya'qilun, dan tidak mereka berakal. Ya, batu mana ada akal ya. Batu atau kayu yang diukir, yang disembah, mana ada akal ya. Takkah mereka fikirkan hal itu ya, bahawa ya berhala-berhala itu tidak memiliki sesuatu pun dan juga tidak berakal. Inilah ya, ayat yang suruh diajukan kepada orang-orang musyrikin. Sama lagi, kul, katakanlah oleh engkau, ni ayat 44 ya. Kul, katakanlah oleh engkau, lillahi, kepunyaan Allah, as-syafa'atu, syafaat, jami'an, semuanya. Lahu, kepunyaannya, mulku, kerajaan,
as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi. Tsumma, kemudian, ilaihi, kepadanya, turja'un, mereka dikembalikan. Saya masuk mula. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, lillahi syafa'atu jami'ah, kepunyaan Allah syafaat semuanya. Ya. Berhala-berhala, ya, tidak dapat memberi syafaat dan tidak dapat memiliki syafaat. Begitu juga, ya, semua tidak memiliki syafaat. Nabi pun tidak memiliki syafaat, ya, kecuali biizni, dengan izin Allah Ta'ala. Jadi hakikatnya asal syafaat itu, ya, adalah milik Allah Ta'ala semuanya, kecuali, ya, yang diberikan kepada Rasul untuk memberi syafaat kepada umatnya. Lahu mulku samawati wal ard, kepunyaannya kerajaan langit-langit dan bumi. Ya, artinya langit dan bumi adalah miliknya. Summa ilaihi turja'un, kemudian kepadanya kamu dikembalikan. Akhirnya balik juga, ya, kepada Allah. Ya, generasi dulu, generasi Nabi, semua dah pulang kepada Allah. Sahabat, generasi sahabat, semua dah kembali kepada Allah. Tabi'in, tabi'in, ya, semua dah kembali. Ya, ini generasi kita. Generasi kita, ya, akhirnya pun akan kembali kepada Allah. Maka bangkitlah generasi yang lain. Ya, jadi, ya, kemana, ya, kita nak lari? Aina mafar, kemana kita nak lari? Tak ada tempat lari, melainkan balik juga kepada Allah. Itulah ucapan inna lillah, ya, wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami kepunyaan Allah, dan sesungguhnya kami bakal kembali kepadanya. Ya, itulah ucapan istirja. Ya, istirja, mana ucapan kita, ya, kembali kepada Tuhan. Kita milik Dia dan kita akan kembali kepadanya. Ya, itu dikatakan istirja. Ya. Jadi, ya, ucapan istirja ini, ya, adalah ucapan untuk diri kita. Ya, tak ada kena mengena dengan kematian orang, tidak kena mengena dengan si mati. Ya. Itu yang, ya, kebiasaan orang kita bila orang menyebut istirja ni. Ya, dia akan kata siapa yang mati. Ya. Nah, sebenarnya, ya, mati ke tak mati, kalau kena musibah, ya, ucapannya la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, bukan nak tunggu mati baru sebut istirja. Ya, ialah dah jadi kebiasaan masyarakat kita. Ya, bila dengar tu, ya, untuk kematian. Padahal kita tersandung kayu, tersandung batu, ya, kita pun kena ucapkan istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ataupun, ya, yang paling kecil kata Nabi, iaitu kita kena selumbar contohnya. Terselumbar pun kecil je, ya, pun ucapannya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi setiap musibah yang menimpa, ya, ucapkanlah inna lillah wa inna ilaihi raji'un, bukan hanya kematian. Ya. Nah, ini, ya, salah anggap masyarakat kita. Ya, bila kita sebutkan inna lillah, oh, mesti nak tanya, siapa yang mati? Itulah ucapan mereka. Ya. Baik, 45, ayat 45. Wa iza, dan apabila, zukira, telah disebutkan ia,
telah disebutkan ia. Allah akan nama Allah. Wahdahu esanya. Isma'azzat telah jijik ia. Telah jijik ia. Qulubu oleh hati-hati. Allazina orang-orang yang la yu'minuna tidak mereka beriman bil akhirah dengan akhirat. Wa iza dan apabila zukira telah disebutkan ia. Allazina akan segala yang min daripada dunihi selainnya. Izahum tiba-tiba mereka yastabshirun mereka bergembira. Baik, sama semula. Wa iza zukirallahu wahdah dan apabila telah disebutkan akan nama Allah, ya, esanya Allah sendiri. Kalau bahasa Arab bila disebut Allahu Ahad, Allah tu esa. Bila disebutkan Allahu Ahad kepada mereka ni kaum musyrikin, isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Telah jijik ia. Ya, bahasa kita menyampah. Macam itulah. Ya, telah jijik ia atau menyampah bahasa kita. Qulubu oleh hati-hati orang-orang yang tidak beriman dengan akhirat. Orang-orang musyrik ini bila dia disebutkan ya Allahu Ahad, ya Allahu Ahad, ya dia rasa tak senang, rasa jijik, rasa menyampah hati mereka. Ya. Sebab apa? Ya, dia tidak mempercayai Tuhan itu satu. Dia mempercayai Tuhan itu banyak. Ya. Jadi kedatangan Nabi Muhammad, dia membawa mesej yang mengatakan Allah itu esa. Allah itu satu, sendiri. Itu yang tidak diterima oleh mereka. Dan mereka mentafsirkan bila dengar Nabi SAW mengatakan Allah itu esa, yang mendengar kata-kata ini, dia dibawalah kepada kaumnya. Ya, sanak saudaranya. Dia lalu mengadu. Dia mengatakan apa? Kamu tahu tak Muhammad kata apa hari ini? Muhammad mengatakan Tuhan kita yang banyak-banyak ni nak disatukan. Di tafsiran mereka. Ya. Tuhan kita yang banyak-banyak ni nak disatukan. Ya. Mustahil. Aku menyampah dengar, ya, kata-kata itu. Jadi ya, mereka tak senang. Padahal tafsirannya bukan nak menyatukan berhala, tapi Allah itu sendiri esa, tidak ada sekutu. Ya. Dia punya tafsiran kononnya nak menyatukan berhala-berhala. Inilah pahaman mereka. Mereka tak senang, ya, dengan mesej yang Nabi SAW sampaikan. Wa iza zukiral ladzina min dunihi dan apabila telah disebutkan dia akan segala yang daripada selainnya. Kalau Nabi cerita hal-hal lain, bukan ya nak mengesakan Tuhan, dia cerita-cerita lain, izahum yastabsirun,
tiba-tiba mereka bergembira. Ya. Nabi kalau sampaikan wahyu, dia tak senang. Apalagi mengatakan Allah itu sendiri, lagi dia tak senang. Ya, tapi kalau dia dengar cerita-cerita lain, okey, dia setuju. Ya, dia senang hati. Macam tu bahasanya. Ya. Baik ya, kita semak dulu kita punya tata bahasa sorof. Ya, kalau tadi semak nanti tak tahu pula betul ke tidak. Okey, kita balikkan kepada pelajaran sorof dulu yang dah dibuat latihan. Ya. Boleh buka mic lah yang apa yang nak bercakap tu boleh buka mic. Apa latihan yang kita buat hari tu Rubah ini ya. Okey, yang pertama hurufnya apa? 4 huruf. Aksafa. Macam tu. Aksafa. Yang kedua? Amsaka. Yang ketiga? Akzaba. Baik, yang pertama aksyafa, yang kedua amsaka, yang ketiga akzaba. Ini ada penambahan rasanya. Aksyafa madi sampai kepada madi majhul, mudhari majhul, penambahan hari itu ya. Baik, aksyafa mudhari'nya apa? Yukshifu. Aksafa yukshifu. Masdarnya iksafan. Untuk wazan satu ni, wazan pertama ni, masdarnya ada alif ya, iksyafan. Semua ada alif. Iksyafan. Kalau amar? Aksif. Aksif. Nahi? La tuksif. Isim fa'il? Mukshifun. Isim maf'ul? Muksafun. Madi majhul? Itu penambahan ya, ukshifa. Mudhari' majhul? Yukshafu. Yukshafu. Yang lain kalau apa buat pembetulan ya. Jangan maknanya sorof ni jangan kita ambil ringan ya. Sebenarnya ya satu pelajaran yang menyeronokkan kalau kita tahu ya. Lagi kita seronok ya mempelajari harfiah ini ya. Sebab kita tahu kalimah-kalimah itu datang daripada 3 ke 4 ya. Jadi kita tahu. Okey, ini wazan 1. Wazan 2? Kasyafa. Ada sabdu tengah. Kasyafa ya. Mudhari'nya? Yukashifu. Kasyafa yukashifu. Masdarnya? Takshifan. Ini perlu tahu ya bahawa masdar untuk wazan 2 dia ada ta. Ada tambahan ta. Takshifan. Ya, ada alif ya. Shi fa alif pan. Takshifan. Amar? Kashif. Nahi? La tukashif. Isim fa'il? Mukashifun. Isim maf'ul? Mukashafun. Madi majhul? Kushifa. Mudhari' majhul?
Yukashafu. Ya, betul. Yukashafu. Ini wazan satu, ya. Wazan apa ni? Contoh satu atau masal. Misal yang pertama. Misal kedua, amsaka. Amsaka. Mudhari'nya apa? Tadi belum habis lagi ya? Wazan 3 belum lagi. Kasyafa belum lagi. Okey, sorry. Kasyafa mudhari'nya yukasifu. Masdarnya kisyafan. Tengok. Nombor 1 dengan nombor 3 tak sama. Nombor 1 dia guna alif. Masdarnya iksyafan. Ya, tapi kalau yang ketiga dia tak guna alif. Kisyafan. Ada beza, ya. Satu iksyafan, satu kisyafan. Okey, amarnya apa? Kasyif. Nahi la tukasyif. Isim fa'il. Mukasyifun isim maf'ul. Mukasyafun, ya. Mukasyifun, mukasyafun. Yang madi majhul. Kusyifa. Ke bawah, ya. Depan bawah. Kusyifa. Mudhari' majhul. Yukashafu. Atas. Yukashafu. Ya. Yukashifu. Yukashafu. Okey, betul. Misal 2 pula. Amsaka. Yumsiku. Yumsiku. Masdarnya imsakan. Amar. Amsik. Nahi. La tumsik. Isim fa'il. Mumsikun. Isim maf'ul. Mumsakun. Mumsikun. Mumsakun. Madi majhul. Umsika. Mudhari' majhul. Yumsaku. Okey. Lulus. Wazan 2. Masaka. Ada sabdu, ya. Masaka mudhari'nya yumasiku. Masdar dia tamsikan. Yang kedua ada wazan 2, dia ada ta, ya. Tamsikan. Amar dia masik. Nahi la tumasik. Isim fa'il. Ya, mumassikun, ada mim, ya. Mumassikun. Isim maf'ul. Mumassakun. Mumassakun. Madi majhul. Musika. Musika. Musi, ya. Musika. Mudhari' majhul. Yumassaku. Okey, ini wazan 2. Wazan 3. Wazan 3 masaka panjang. Masaka mudhari'nya yumasiku. Masdarnya misakan. Amar masik. Nahi la tumasik. Isim fa'il mumasikun. Isim maf'ul mumasakun. Madi majhul musika. Musika. Mudhari' majhul yumasaku.
Okey, lulus. Masal 3, misal 3, a'zaba. Yu'zibu. Ya, a'zaba yu'zibu. Masdarnya i'zaban. Amar a'zib. Nahi la tu'zib. Isim fa'il mu'zibun. Isim maf'ul mu'zabun. Madhi majhul mu'ziba. Mudhari majhul yu'zabu. Yu'zabu. Okey. Wazan 2. Ada sabdu. Azzaba mudhari'nya yu'azzibu. Azzaba yu'azzibu. Masdarnya ta'ziban. Amar azib. Nahi la tu'azzib. Isim fa'il mu'azzibun. Isim maf'ul mu'azzabun. Okey. Ya. Madhi majhul. Madhi majhul. Ya. Uzziba. Siapa yang sebut Uzzaba ni? Ke bawah. Uzziba. Jangan Uzzaba. Uzziba. Sebab madhi majhul depan bawah ya. Depan bawah. Kalau mudhari majhul, apa bunyinya? Yu'azzabu. Okey, wazan 3. Azaba mudhari'nya yu'azibu. Masdarnya izaban. Izaban. Amar azib. Nahi la tu'azib. La tu'azib. Isim fa'il mu'azibun. Isim maf'ul mu'azzabun. Madhi majhul uziba. Mudhari majhul yu'azabu. Yu'azabu. Okey buat nota saya sebutkan ni, buat nota saya sebutkan. Catat sikit ya. Fi'il amar yang nombor 1 ya. Nombor 1 fi'il amar. Lihat fi'il madi. Tulis ya. Fi'il amar, lihat fi'il madi. Nombor 2, fi'il nahi. Lihat fi'il mudhari. Okey, 2 tu penting. Ya, kalau kita ya nak tahu salah ataupun betulnya, ya, kita tengok ya madi, ya. Amar tu kita tengok pada madi. Contoh sekarang ni, kita tengok madi dulu, tak payah tengok amar, kita tengok madi dulu, ya. Contoh, madi aksafa. Kalau kita nak jadikan fi'il amar, kita bunyikan ke bawah saja. Daripada aksafa bunyikan berbawah aksif. Aksif. Jadilah fi'il amar. Tak payah tengok amar pun. Ya, dah jadi fi'il amar. Aksif. Ya. Kalau kasyafa. Kasyafa madi kasif.
Bunyikan bawah. Kasyif. Tengok fi'il madi. Nak buat fi'il amar, tengok madi. Ya, mesti betul. Ulang balik. Kalau aksyafa, aksif. Kalau kasyafa, kasyif. Bunyikan bawah saja yang kedua. Kasyafa, kasif. Kasif. Ya. Okey, contoh yang kedua. Amsaka. Amsaka kalau amar, amsik. Ke bawah kan je, bunyikan bawah je. Madi ni bunyikan bawah jadi amar. Hujung matikan. Amsaka, amsik. Kalau masaka, masik. Masaka, masik. Satu lagi. A'zaba, azib. Azaba, azib. Azaba, azib. Okey. Sekarang ni, ya, tengok mudhari' pula. Aksyafa apa mudhari'nya? Yuksifu. Jadi, fi'il nahi, nak buat fi'il nahi daripada tengok mudhari'. Sekarang mudhari'nya yuksifu. Ya, yuksifu. Nak jadikan fi'il nahi, kita kena letak lam alif. Awalnya jadi la. Ya tu, ya pada mudhari', kita tukar jadi ta. Sebab ya makna ya. Kalau ta makna engkau. Ya. Kalau kita nak suruh orang, jangan engkau buat. Orang tu depan kita cakap jangan ia buat. Betul tak? Salah. Jadi kalau orang tu depan kita mesti sebut jangan engkau buat. Jadi artinya, ya tu tukar jadi ta. Untuk jadikan fi'il nahi. Baris ikut mudhari'. Sama. Kalau tak sama dengan mudhari'nya, itu yang salah nahi. Fi'il nahi itu salah. Jadi sekarang ni, contoh ya. Aksyafa yuksifu. Lalu kita letak lam alif la, ya tukar jadi tu. La tukar jadi ta. Jadi bunyinya tuksif. Jadi tuksif. La tuksif. Ya, baris ikut mudhari'. La tuksif. Kalau yang kedua, kasyafa mudhari'nya apa? Yukashifu. Kalau jadikan fi'il nahi, la tukasyif. Letak lam alif dengan ta. La tukasyif. Kalau nombor 3, kasyafa yukashifu. Kasyafa yukashifu. Kalau nahi, la tukasyif. Okey. Amsaka yumsiku. La, letak la. La tumsik. La tumsik. Ya, masaka yumasiku. La tumasik. Masaka, ma panjang. Masaka yumasiku. Yumasiku. La tumasik. Okey. Lulus. Satu lagi. A'zaba yu'zibu. La tu'zib. Azzaba yu'azzibu. La tu'azzib. Ya. Azaba. Panjang. Azaba yu'azibu. La tu'azib. Itulah cara nak buat fi'il amar dengan fi'il nahi. Fi'il amar tengok madi. Ya, pada 4 huruf ni senang. Fi'il amar tengok madi pada bab 4 huruf ni ya, rubai. Fi'il nahi ya, tengok fi'il mudhari'. Tahu tak fi'il nahi? Fi'il nahi ni sebenarnya fi'il mudhari'. Ya, lalu dia letak lajangan. Lajangan tu menyebabkan jadilah nahi. Kalau buang la dia, balik asal mudhari'. Ya, balik kepada mudhari' semula. Ya. Jadi fi'il nahi kena tengok fi'il mudhari'. Sebab fi'il nahi adalah fi'il mudhari'.
Ya. Okey. Ya, itu pelajaran bab rubai ya. Rubai ini 4 huruf. Sebenarnya kita dah tamatkan sampai situ untuk rubai. Jadi pelajaran akan datang kita masuk bab sudasi. Bab sudasi ni bab 5 ya, 5 huruf. Ya, saya akan hantarkan dia punya misalan dia. Ya, bab 5 huruf. Tapi kena ingat, bab yang 5 huruf ni jangan satu buat 3. Satu buat 3, dia ada 5. Jangan satu buat 5. Contoh 1 untuk nombor 1. Contoh 2 untuk nombor 2. Lain-lain. Contoh 3 untuk nombor 3. Jangan pula nombor 1, ya, kita buat 5 bentuk. 5 wazan. Jangan ya. Yang bab 5 ni akan datang ni, ya. Jangan ikut macam yang rubai. Yang rubai ni 1 boleh pecah 3 wazan. 3, tapi yang nombor 5 tak. Nombor 1 untuk nombor 1 saja. Nombor 2 untuk nombor 2. Jangan pula nanti salah silap-silap. Nombor 1 dia ada, sebab yang wazan 5 ni, apa yang khumasi ni, dia ada 5 bentuk. Ada 5 wazan. Jadi 5 wazan ni jangan pula 1 buat 5. Salah. 1 buat 1. Nombor 1 saja. Ingatkan ya, nombor 1 untuk nombor 1, nombor 2 untuk nombor 2. Jangan pula nanti buat banyak-banyak. 1 kali 5. Contoh saya akan bagikan dekat WhatsApp nanti. Ya, saya bagi contoh. Sekarang tak. Sekarang maklum saja. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran tadi, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.